Omurubiri okubwatia nigo kurigirarigwa n'ebigoro byonsi. Omwanchu omurigere gwe TV ya Ndizi TV tigankwaliani ase omoroberio umuganone omoroberio obereko koletwa Asole na Brighton Makori kolende kurubono iga nigoro abeko koletwa na Job Maangi nyoranga ekerenga ekenene kyomoroberio oyo nokumanyi igoro y'abantu ao ababereho ikirania ebirenga ao asubuzima bwabo tukuchakira siasa baro babereho ikirania ebirenga ao asigosoli babira gosoli sinya abanyangongo abanene mono abonchereria abanene nabo boigo ndubwate abantu ao ababereho ikirania ebirenga ao nonyanase obocheno itukoli rero nini nomugoko mono ekiagera nabinkoletera omorubiri oyo asenchira engeni enchira embo kigima enchira ngegenetenga era chigoncheria obugima bwao inyoranga nonya kora Asole nabo gukina kurwa sekerenge kemo usiuche sekerengo kende ekerogo twaru kwegena na kitokoletera meganinga buneyi elinde obego konyora engane yemo era bigego kekoba kegoncheria obugima bwao nabo tubwate gwetera asemitanda yaito ao to chakira Facebook Ndizi TV News Digital mtandao o YouTube Ndizi TV News abwego tulikira liuko gwetera se enamba elikira se screen yao lindo bwo sangana intwe ebirengereri byao itukoli rero ninde no mogoko monene mono ekiagera ngochinde gusanga no murayo monene ase county ya Nyamira no murayo mwabere mokorora ase ebistation ao BTV siredi gagukwana mangana amange anene mono gagukwanira iguru buragwe county Nyamira nawe no murayi obetega kora ase ward ya Mutagara ne ward bone kurukunga Busamaro ward igo tinda tikogenda satambe elinde ntaramu ali bagatukwanire tigango tobe tukusanganira na kyukuruku anga cyumushimiwa mbiyamana sana umuraria nago kyumono asukumira na yitukuri ya rero maisomarore ase TV ya Ndizi TV injengo kwana igonde umukansala Kenneth Nyakundi Gisemba uyu kagambire Busamaru ase ward paitani yare ko Mutagara lakini wonere Busamaru nje Gisemba ngonyi gumure igona cyagite siasa yane emyaka ya 90 tutaraenda sensemo ya siasa umurigire nare bwe TV ya Ndizi zaito komanyanga Gisemba uyo ningo Gisemba ngayiko iborere tunaende mwaka kyoyo nandinga kyaba ibori baba likoroko mbiyamana sana inche igona ibore twe ase kenyorogi enchoro ime ya Busamaru nona iborere twe na inde nonkinerete igondo umwana ogatana gatatu ase family bwata abantu kianda abayibori bane mugaka ariko kupata Gisemba no mongina ariko ku Elizabeth kwenge abuna bwa abayibori bane ase abana bamure kianda muiboire abana bakianda ntwa abwata bamura ntwa abata baiseke na hende mbara bibaro onde mwasi ondo oberga ko banyora mbali mbara bibaro ase chinga kichabona mbiyamana sana umuraria nyas yemna to iborto ando kianda abantu baminto mbara bare moyo nanda abande basirire omo subati minto twarenga basubati babere umusubati roko bwati omugako minto omanene na gitagasira lakini omugako minto omanene pi no ari umusubati yo minta krasirete oyo komubwatia orengenere omumura orekorogwa onguti fenari onguti nyuma akaigure korokeria mwa eko fenari onguti na kitenera gasira noyo komubwati Thomas yo mintone na gitagasira kati abo umusubati bono tigate no yomo nande yo kubwati omo gatigabo momuro mintone na cyagasira omwaka uria iga abantu baminto babire bagosira bona batutigarite nabagusugo togate yo monguru atakora turenda turara aboro omunyago tarora omuga Gisemba ni maetenga ekerango kurigire linkoranga emyaka ya hotel meke ego koranga na ndino bwate experience yege tambe mono mwaka kyoyiboyire na ende week emyaka erengo bwate bonoiga ninta jete myaka 60 na meke koiguru kwa ni mwaka 59 na iborwa
igo bone miaka yako konyamenta yenda boka ne miaka imbi lakini ntarangi sana ngo sabande muno mongo ya comment miaka 40 kuri bono yo ka 50 tunya kurigerera ni gari ringa ingochi igo no rocho buni nsi itu ya Kenya konyora obosibori bose konyora ngaki amatuka ya renge emne konyora obosibori no mokenare nge ntware kumanya buye kegendrete tware ko dana nime chese kegendrete kwimia kiyo ko kanyara na boko dana no twari okay lakini enchiranko igu wateba 59 Kenya kanyora obosibori 63 tabuno moke kwarenga no moke sana bono ase ngencho ni maetenga ekero iboire nali omokoroni konyora rure Kenya taibo ande ntoma ite kichi na chio okonyoranga nonyanga amasoma chakire gocha obonchoreria omo Africa kaguri bakali ogwetenenera imaite bintu mbya bete bigonchoreria aye omo kansoro mokoro nkwabete ko kwenda skuru ende yonsi na ende skuru kiyo somete na ende go ikakerengo kerekeke na boto tabi omoroberio mbia mono sana amasoma na ronchiete na someta amasomo ngasome primary ane ngasome primary ibere ngasome primary enchoro na ande ngaende school primary ende ya Ngwantaniro ekarari na akuru Ngwantaniro nagenda ororo ekere mumro minto mane nangiro ngachiko somero na ande nakura rani nkairo no butaka mbware ngese itobonge sana na ande nkairo enchoro ngacha kuirura primary kuru ngaende secondary na secondary na joje senje school fees ngasoma secondary ibere ngasoma mecheo secondary school na Mutagara secondary school ngakuri class gi 12 kana kuri class gi 12 ngasoma no kuri yemeremo inche bunande ya kana kuri class gi 12 sengi jobo taka ninkwarte gaspa kama samba no nyenke bikebe ngatore chai kana tore chai kuru oroma tukomake nganywana anyo debese ngachigorigerie gasi isiko ngagenda chemeri suka company ngakore gasi chemeri suka company muno mokarani kuri chemeri suka company ngaruo ororo esengi je climate rabinto binde tinachi kobabia inkaena back home kina chaka egatoka na chire ka ngagenda wikabaria ntari kuterena tukachaka ibintu bije bikuru bikoguna sindikisa tugasoye mechima amangana sindikisa kamanyikania nkanywana ibo bokansoro obo wono tarekera asensemo yokwego bokansora omuchi oyoino aso iboleirwe emwalenga abanyantenge mwabwate ebitoki ekyagera ndo chenjero amasoma awo alenge akora amasoma ali ko fluenchera gete okay totebya ngo nokungumbule kweterete asa amasoma obororo manye family y'abantu kiyanda naba murabayikire aba murasaba baswate babere kene ngana ringo bono wetro bororo bungasoma kai 10 class 12 no ntagutabukeria 12 yakana ikororo inkamanya bono gosoa kuri gikigasi semi yake iyo ngasoa kuri gikigasi na ikia kito nkonya lakini finally bono kinakini abana bane bonse nabakini babera abantu abanne ngasoe class ime oisomia paka ngajo kore tigiri yane 2017 na nasoka kuruo business management ngoisomia bono kibogotu erigise moni kyabwatukanwa igose ito yaringe ntakabobe no kuirwanira kwa kare tegento kieke kwana ringe kuri okororo igokoranga omugaka ngwanchita amasomo mono na ende asabana babao ekero kuriri asengencha ndochenga kwa manyiro bya kwa masomo abana abao nkwa bayirete class kende bose ngaki amasomo abo nabota tebekiro mwana ngayaso ametera kinene nabokurarwo brief nkeganga abana baaye nkwa beto obosingirira so gusoma very good abana banenche igombwata abana batana babire chinyomba mbwate ni ibere enyomba nere bosamaru enyomba nere ikonge aho tobu abana basaba abana batano bakote ki university omokoko twe nyomba nene nere reporter ya Nyamiraga uko reporter yororo omokoko twe nyomba nke bona ukuri university iga masomo iko nawo tiga abana basome egere basome mbaje gusumbuka muna nakwalite gento kieke muna nasumbukite Omonchu mulire gwe TV ya Ndizi TV niga togenda tegusanga no yokabiro mukansora we ward ya Mutagara eyue kurukubono iga busamaro ward asagenda tegutusange gusanga na intwe igoro yesabali yaye yoburai na ngakia bete nabo igo esabali ya yobugima asacha kiranga ki igore tun school kia chiete asabirira gototebia amangana mange buna bete buna berega gokina soma bwa
naende nabo kwenda gusanga nainte gwetera se omtandao o Facebook Ndizi TV News Digital, omtandao o YouTube Ndizi TV News, omtandao o X Ndizi TV News, nabo iko nabo tulikira yuko liao gwetera se nambere kira se screen yao linda gusanga naintwe na ki o ngaki oroche obumubwaye gwabere naende kerengere kiobwate igoro yobumubwa naende ngaki omugano yagendete gokwagacha ase obumubwa bono tatwende nse moyende ntatimanye nga emereme gwabete gokora watebangwa ekerwa kurite skuru ngwachagete kuri emereme ngaki process yabete kuri emereme matama tukare areto kuri kamarube kurende engaki yo karo mwari kuri emereme ngaki arenge emeremo ya na ora byarenge mekongu njarenge raisi kyara onye nkware konyoro muntu ko bwato ko bakora resa ojo kamenye town yo tware kwa na Nairobi ojo kwende so moiri muna simi kitarenge kwama ya konyoro moiri yo turi ko muikera ogote binju Nairobi wakamuna Nairobi okogenda orora isigo muumirane kwanyoro moiri itakore tigente kieke taiyo ririkara kemna isimi kitarenge icharenge isimi cyarenge kemirande tware ko buncha ki pound yani tware ko muncha kisiringi kina kitware ko beka ese a code box waka chiko era watendaga kwanya na bote nenge kabyeyo bono wetere ngenje na tabwate bantu banne kuri esinka yaito ekambete rinkarna yongo so amasamba chikuriye gas inkabwate estate ngaso agotore chai ya kebikebe kuri estate yemna atore chai kuri ororo inkanyore besera nyotenge kachikuriye gas na naje tokonyore gas kemeriri kotuma marube e posta ekero batangaste none yanga set y'umuntu omwana umutaka tari gusoma yanga set y'umuntu manne mone ki yanga set cyari gutoka cyabari kuja gusaba umwarimu cyo gusoma igento kuri muri gerire se advert gakare ire gasi yango musana igobo no tore kubika riwe poster yagenda na ndiri ya mayo gocha na ende iruka poster cyabanyene cyabwate mechando sana na buri bari ya uri gochirororo gusanya kwarangiri gwe skuru engia omonyene uri ukachari rubanya kabwate ndende pagusia bange mbono libere ryo kari kari kunya gusira abande babwate ndamwe mwembe sana riruba ryaitire poster yane nko ngori kibese nko riruba gento kire poster yane utoke besa tobugati okomwa ajo kwari riruba reka rigocha gocha no ane skuru kwarangire twe abana bakire baketa mu ya gatatu skuru eriengia tochieti na ndi gwachi koirwa mkondo wa pili no nyene kigazi naboka ko nyari riruba ryawo ryaitire post office yomo nyene bwanga gukworokia riruberia kari gochugocha egasirio umuntu mwa kare ngende keke oire igo cyare ikesi cyarenge mono chimbe wetanie kerero cyane gikimbe sana igo totebenga eposta tarikiro umuntu bwate libagari go amatachiri ari gutware amatachiri ari gutware posta ando totebenga omwana oyo no mutaka mbata itiagenderere totake ibona ngo riruberia ari gutachirunse yari gutachirunse sana nande maite egento nkora omweshimiwa enchira nkora asigatia bagaka bangi ase binde byekerero no ore mutu mono ekege no ekero toko batu kwana naye ase WhatsApp nkora ngigoye maete kegima ntamanyo bungaini obo ngai kwa bonyore tiko ekiagera no nyaye egento nkora kire tofauti na abagaka bande konyora amangana computer mbamaiti amangana esimi mbamaiti lakini esimi ya onkoranga no bwate teknolojia no bwato bon ngai obongaini kwa twarte na inde passion ngai ya chakerte bose inche na ekera ko na gutara na banta bangaini iko kungainia uisa gutara na banta bariri to kungainia urabe no bocho kunya gwaka guruma mpaka marogoba inche ninga ko soma paka bono iga paketa ikemna to kwa nene ngento gosoma ase ngincho tinagite konyola chinga cyane chingiya cyo gosoye class imwe abana ba matachiri icho nyenyora ribaga ryo gosoma burungi ryo gonyora ise nyore ino nyenyora environment ingiya kango nyene professor kuna professor gisemba lakini mwone se ngina gweta masakume na etana no ne gitabu yo gosoma tikeyo origereri ka okobi go brake boti ririkari umwani mwari okobi brake boti ugasaine gokobia onye to kumubwati bwango tinyirie kire otinyirie na ndo ochakire gente ngao bono na renge bwango na kobye bintu biri na iveka ase exercise to kukia naime na ende bono ebintu bina bono rero gwitira bono burobo na eterete tindu gutaka gento kengetere kegeni amangana ya wakwa na ninde na inche no kondorori mono sana ni WhatsApp na bintu binde terioka
numu ngai ninde ge kanombo ndu karansi na ikrasi mina bonda koko yake eko ndu karansi biya kabisa noro chirende igoti nda itiko katabugango inta itiko ina ne koroke nda na kigo sengo kora kora buye kania bi abagisangi bane wani bigori bikombwata kumaiga na emi no aneke gori gia gatano bikombwata kumaiga iguna kingo kora mbe bina kerokyo timba soja gusumbuka oyo no mugaka Gisemba oyo kabiru mukansura we ward ya Mutagara yekoro kubono iga Osamaro ward out yabanga onyendire babwate bitokie bia tango bona igari professor ende bono ndo chikumanyanga ngakia ruete korwa sensemo yokoba omunjolia ngaya ruete ensemo yokoba okore mirimo ende nkikyamo sugumete kuika ase siasa igo nabokwenda kusangana intwe wetera ase mtandao of Facebook Ndizi TV News Digital, mtandao o YouTube Ndizi TV News, mtandao X Ndizi TV News na boyo na utodikira liuko wetera ase inambirikira se screen yao ngora nande ase kaketali getambe Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi. Yani litukorigia nigo likorokana emambia. Negati ya biorokerelio byeritukorigia nakagaso gensakia. Imeandizi TV ntumanyete obobisi bweri tukeri bigia. Nakiye kogera to korentera omoroberio bwensakia. Umirana na inche Job Maangi. Na inche Dorcas Kemuma. Kia litukoria yuki uchakira Jumatatu goika Ijumaa. Uchakira chinsa 12 goika chinsa sato chamambia. Tukumanyina nalialia aire obolito ase amagazeti. Ayagenderete ase siasa. Chisemi. Dichiko. Obosombi. Nabo igo na yande amange. Wakire bya Job. Wakire bya Dorcas. Na kwereganire imenyo murubiro bwensakia. Dorcas ni yariganire bene asomurubiro bwensakia. Na nchobo igo ni yariganire imenyo murubiro bwensakia. Naye yariganire bene toroseri tukoriao. Omwanchu omulirigwe TV ya Ndizi nigo twarenge asomutimoko omoke asemaragoba yabono togenderete gusanga noyo kabere omukansura we ward ya Mutagara ibono yekoro kwa Osamaro ward. Heshimiwa Gisemba ngabo gusanga nintu niga una nigo kwarwete kurwase okorera kampuni ya Kibkebe egasi okagenda Chemile. Aiga Chemile naki obokorerwa obwarenge nimaite Chemile nibwate abantu kurwasigesa kwikingao ngaki emirimo yarabete ngaki mirimo yane njatware challenge sinene igo yanje tun sana ne company ese company ya Chemeriri igo na ringo mu karani wense iyo minisi ya section ya ringo ya mugondo ya mugondo koraba abantu abakuburuge mesie na atekere koti yabo na nyirobisi na nyasoye ese chekirori asebono ndoro chinga bakarani bechaye babere bakomochigunga nkuiva bale chikiro okora bale binto gete ahenga kiwa yokore mirimo amangana na rengo aya tarengo etaba udinja rengo den sana ekiara abantu bari bare kwa na mugondo baburuge mesie ekara baburugire mesie ayeno kwira record yabo kuri mugondo kwanyira tere kiduta office yenga muna nari kuwate nikiga sibere kuri mugondo na ande ba office ese chekirori kwa manya bakori gasbare mugondo mbarabi kwa ira kwa imokia kinamba kya buri mambye wakura ku ruororo na ne ntwa bwata mangana computer yari ne exercise book yoka kwari kuriga kwate record ya mugondo na ande kwagenda kwa bwata ku ruovisi amangana ya karagende keke munya para obure ngo mugondo norori kwari ga wakura sanga babwene baso sanga bakoinoka ebinte bibionsi ebyari kwanda maneso mukarani bono ekero kwa Ruchemiril aiganga yuchiete bona kana Ruchemiriri enene na back home
ngachanka kwegento kya ndusi oro no burweire teri na bute tugasi tinarengerete mangana siasa igo na rueto rese ngijo burweire bono kinachaka anka anachire nimbwato mokungu nimbwata abana abantu abanendagira bakuria nchira kingokora ngaikaransa ngarege ngiyo kabona nkwira no burimi bwa mugondo tukasaba gusimeka ebitungo neje karati tukabe timu etaringe ya company bona abantu banka tukasegetana indi ebintu bito tukariye kira yemo twari kwira bakanchoro kanas byaje kwa segworo ebintu ebikamanyikani kurwe kenyorokiane kukie kenyorokende inte process kitogendrete ngenjeye tukanyora biyo kambiri goto isaneso gotobeka biya gotobeka amu nje biyo komanyene nkarangiria barayi barenge seito tugaikaransa ngabatebitiga tokora ibintu bya sindigisa twasindigisana ondo tuge ngoko ontabwatie ngoko wate ngoko ure ngombe oyo bwato mukungu onyomeria baku otwanyomeria basubatu tukanywomeria bakungu abasubati abange tokabakanira chiombe ebiyombe bya sindigisa bono bikamanyikani gatoka inche inkobate chief guest was master of ceremony bono gatiga iga kitogendrete igatoka mbwato umuntu yabo gochangia nkaba ku kansora erieta nkaba ku kansora n'abantu bono bakamba ka kansora ikanara liyo kamna kansora okarete gendo kieke inkansora oro bono nero goja gutotene mu cyangone yakara na rusi abantu kibese meguko ikiana buranyoro mu cyango bwatabageni abaya lakini umurusi kibese mu kakara gende kieke akuburi nabona aringe igobono wandes na ndo mbori swadirinde. Okay, mwancho Murirwe TV ya Ndizi abakandra gusanga na inte wetera so mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital, Twitter Ndizi TV News, o mtandao o YouTube Ndizi TV News. Awe wotodikira lyuko wetera se namba elikira se screen yayo. Tukandra gusanga nomo yo kabere mo kansara bwo dia mutagara ibone ko kunga osamaro wa. Wono sindigise ngaki sindigisa urwete ko rwose sindigisa ubacha kwa swa siasa. Very good. One time ukamanyikana ekero kwa manyikanite ekero kwa beto kumanyikana naki na ebyeka wesugumeta kwa swa siasa ose n'abantu batetinga boli ekero geke pia mana saro moraria inche byo kwa manyene kingenda ta gukora mangana yemechangeye kanyona atwaro bare mu wigoro mono emechango bana gasaguru kenyoreka mu gukie kende nkori giguna bara ipaka bara banene lakini umuko anonyora timbu atibese lakini ginteri ne platform go changia munu oroni bwato muya nchangi nyora abantu bwati kibesa bongo sokora none kimino na mu kibeke mesa inkanyona ngusi ukuru weke nyorokiane ekende na chire baka bogitutu na chire baka burabu constituency na ngane kiacha kengeje kabire yo umwesimi wa oito oyo okuru kwa kegoro oyo nyare kora tiganya samweka sagia umwesimi wa kegoro bomo chumbo kabiro west mugiran constituency agacha kairana agachobo kansora wase itubusamaro bono muna achete emyaka ya ine menge yarenge umuchumbo bocha gateki buno mo akaenda buno muchumbo west mugirango kegorera na kare no kansora bono ngakiri yakare nabyare ko nyare kana umuchango no akare njoro kegoro nabwena taguiko lakini mono taigeti onyora inde senge njoko manyakata kwa no ngeri kwesi kya yontomire kachimuri kansora gisemba anda kachimuri gisemba kansora ali kwali kuri yatore sare kegora rwa korwe uyo komo kansora na karegeti oro kuri go senyimbo ko toriwa kegora ari ngomo ene nsana mutindi na inde bono kwesi yigira gisemba na bara amanye kubeka mangana biya dizikaro ekrabe se ya chire sende na magamaga na nyora kegoro tari yange inche ndona siminji arengo nama gotena bataimuro cyo mugaka kegoro muna gotirangania wono tebire gisembo ja mu kansara kegora kuoma na ngi moko musumbwera iga mwasumbuire kegoro sana iga kuoma na mono sana iga ta gitatu muke kuri segas amanta babasi itana simikitare ngumunta akaburi kegoro naki na mayene gwateba baisa ne konya bantu bare gicha konya bantu bare nge 300 abanta 300 bonse babire bagisemba kabengeje kabiri yo ekero ega ikira gatiga tibono ange guchumo etiga to mwaka yo mugo kikura ekingu kikomuruseria weta sindigiseye omugambiro go David Yogega ntwari ngesindisa naye kuri mongori yaria mugisangyo no muyasana agacha ganjika nyumu gwatire sana
yo muchango sindigisa nkagenda kamugwate sandi kume ko yochikiro mu kansala kurusigisi sotigi oreko kansala chweri koriri ugitwa umira n'ingengo cyane ingacangibia kansala chweri koriri akamara gonjika nere buoye ngaji kumuchangira no mu kansala lakini akaitro mu kansala ande paitane nari ko standing kansala tin aringo chikobero mu kansala bon akanjika ngaji kumuchangira nkamuchangira nere sigisi bia bono tukaba tugutarira lakini akagiterera mu kansala ande kumbe kansala pandika paitene tutaraenda ase amangana kansura kuril turani yango maiga mwaka kyo nyomete okunyoma kwane nje na nyoma mwaka 1990 na nyoma 1990 yes ino mwaka nalenta abantu bane wate nyomba ibere kanata 1990 nyomba yakabere yarondireri nyomba yakabere nkanyerenta 1993 yes igo umuligeli ikomanya mwaka December tali monto moke no muntu gwatenka ande tali enka ya monetinka ibere igo no mugaka bono wakwanire igoro ya kigoro kigoro no mwana siasa omonene na ende ntu abatokora matuko makaeta na baga utwara matanga manene tokora baraya banene mbakaraira bagacha baraya bange igo maite nabongonya kwibulia maswali ngaki eyirete mbaka okarusi mwana siasa bunoli maite kara matanga kigoro agendrete ntu aroje no abara imba roete ko Buganda paka Buganda yes pakacha gwikira na samata iko gali ngumura yo monene igo ngaki ikirete mbaka ukacha komurusie kirugo nkenya byoge no nyembo na gachinse cyonye television sibikombora yoko murayibenze ngonko bo murayibenze isako nya kibese kibabwateka mbabugorerie no ano bugama no bwanya miranko ba lakini ese ngichamba ko so tatware biyonse bono tini konya bono tiyango tebi kudisikwane kwa kigoro kuna nago nakuna kire igoro yomo council go choeri koriri na changito so kuya chikura kiane choeri koriri njadi na tumete bese na ali chikura chonse na ali na nyago tumia na nesiringi injengo chiro monwa na ira chikura na ndeba mbwero monwa na nyago tumia bese na nyago kwegana kibese ekya timbwati inenje niko abana siasa bakubikia abantu kira ini gakwenda na bwata 50 bwata silingi 100 njenanya kuruwo maene wa Nyasaye na namo ngura akira abantu bane babusamaro unambuya mono kurambike kiro kyo bo wambi entari kunu ane siringi abantu bakuri kibese bono kanso cyo eri kuriri yoyo ekero twamanya na gwetera sindigiseye na chanchike buoye ngamokodo umuchange saba sigisi katikati umuchango muya kabisa ngaiwekirandikiri yo macherege ya sigisi ngacha nakyo onto kaba tugutadira na nere nekikire dimo kwamba no muntu amangana kwerera ngaikira ngamuchikaje kombera omugeni gwisikese Njoro Primary School asena asomete primary yane kera paiteni yarenge ya maomo kende amaomo karingo no ane chichonji aringo ramna ringe ketuno ukori mecho na ndia yatagukana kinamu kwa na nyomba kantebya council no musani wana sana kisiringi ni kwa kiri buko binchi ko konye edia kwa na rukumi kaita kindere ujinza atare kwa ngana ne rugutatu usacha cha renda na singe rumbiri umuchango kiri bwe chikomi asama tukabona ngakichirenga ine ichiche myake yu asebonega mwaka kiyo yu asebonega kama tokwana eyi yale mwaka 2000 flat 2000 paitani moni singi chirubu komi echi yale ngicha mwaka 2000 asebona iga eine 1100 na gento ndabaja aswa ndage 1150 1010 chemba kiri ekyano no mugati boka twale ko renga kiri bono iga nanko inyora umugati orenga chisiringi I think ngo siringi singe amune sumuri go siringi atiabo lakini mbona yuko mugati ni kibasi kingo kada ndege no ane sukari njari ngereza bono akankanya akaenda nyumba akantebya ino musani wana tingo 10 tingo chiranja kuru no muchango ngoja kurwa akaenda nyumba akarenta file nganiga akantebya nabire ngokonya kiskuri cyane gaiga wetira Kenya Child Substake Kenya Child Substake yandebeti ngamba kora kinto tekyara nari kwege na Kenya Substake nega kare kokonya chi project na school kinya kitane bintu binde ena maetera nchiriyo ko bikata sio kona chana chaiga kwabe kwa kora banda sibu ya kwanyore binu sibya ayoma nyene nkanyoro konye isku itarike nkamuri request nkamatayo ga king konyere school yane agantebia kendo kora application ujese company ya Kenya Child Substake egere ego konye sira o onde tere application for your letter goje send nkamatayo tingo nyaro kora application ikiara tinabwate no ne kia address kia Kenya Child Substake na ande na maite yongu apply kuchese mu agankora yabika application nyomba mwaye agantebya lire pake school e primary ye omwe teacher ngakiri bari ko kwa headmaster omwe headmaster wakiro muri
ekera wakeiro muri orindetere bono asingencho ndochenga ebiro bingotomya kibire nagani komanyanga otutebi ngaki kwa muruse tikorwa sekero ngaki chikureti chiage tu naende totebyango akiki bona cyo kwande ikorere ngane iyo omuisho yana agitengalendera chizo kwende bosamaro ngalenda chi project ibire kibese cyake nja sustek enjore room ya 350 eyarenge koneke CDM njarengo na rati bunjarengo roro ikabege kone kibese chikaba kunyagacha kurubone kenyuro kiane mono kikanyumo kigo tokarosiri birasi beyonce school permanent ekimi ya 350,000 ekyakabire kanyona inde room ya 3 ngerenyo choko bone chikura tiya chichwako kigura kanyoro bokong abana nje mbada itokotekera kiguro nonye gisemba ngaba utawutware abantu twapinga ntenga kiyo abantu 16 igatoka gisemba na chire landslide ngai uchikura cyo kansala asura isengenje kabire yo kiguronga mutumaka emyaka erenge kwa beto kugamba 5 naenda kandusi inko tebi na ikenda kyandusi tie kerora mpuri okay omwanchu muligereri we TV and TV niko twende gusangana yo kabere umukansora mukoro ward ya Mutagara ibonere ko rukunga Busamaro ward asabira usangana intunga nero beteka ko Rusia kigoro kurwa soborai lakini naende gendo byo kumye ikata binga naende kigoro akoraki akamurusi tiato ngo torama tochkwira na kurwa somo timokomoke byo kumanyanga ngikyagerete mbaka kigoro akabako murusi emerema ngakia kolete emeremo yae gnetora kani kumanya kona boko ndagusangana into gwetera ase omtandao oito o Facebook Ndizi TV News Digital, Twitter Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News na bwo na autorikera liuko lia gwetera sena mbere kira sisi nkwira na tore ase kageteri tambe mentu acha kiroko yeye washikiriga wa plan this is what ndetoko kwa kolekyo mangano kira na maiga kanyu amarungu nyugwali inya salera abantu ngo nyubali iko bano nari timbe cyo kanyanga nande bono kwaseri chisabu chimbe nande bono tinya salera na chokali kwa ngatera nanu mugambi mumuru na baso ati bakoko boko muko ga kandusiri kyandusiri yakambekera koboko mono butukyo bono yo nacha konte binga ki amanyete nyabetone nadi ngaki barenge komo eita nero kali suspect ndangani nyabeta umwanchu umuriri gwe TV ya Ndizi ikogendete kurigeria muruberio umuganone muruberio gokera kere Jumatano ense ya mone nusu ya Maragoba aseri tukolya leo tugenda gusanga noyo kabero mu kansora we ward ya Busamaro eyu yakarukirwe ngakiye yunga Mutagara ward ekaru Mutagara ekaba Busamaro asabira abatorera amangana amange unabete gakorusia oyo kabere umukansara we ward yu oyigomo anasiasa ubone wete kumurukanya gusira Benson Kigoro ekurwa soborai kolende naende nigatutebinga Kigoro oyo akamurusi gisemba akarusi Kigoro naende Kigoro akarusi gisemba akaira na sekiroko kolende umweshimiwa gisemba nkeke kwa bete gukora ase ngakiye kwa etu uburai kugambira abantu ba Mutagara meroberikiye kwa bete gukora amangana y'ekikuru namana ikinyagitari no kwigura kikiro ebina bindo nakorete buna bono nchagire ekikuru eskuru ya nchoro secondary school nje nanyerendete ya korete ya sana iro kabone kebindi yeke nje itabana 13 university inko batebyongera eskuru enenya ka secondary school ekine school na rente sema igiseni ense mo ikinyagitari nyagitari ya serikali jane geseito ese gwati ya no ene yemo inkaruani nkaigore nyagitari ya riongige yere health center nkarente nyagitari ya Nyangweta health center eye ere sabrocation by tento abwata ibere na na chiro pakabono igona ari kwante project ene sabrocation ye na ene ire project ene sabrocation yeri ngaya igora riongige ngaigora Nyangweta nkaruoro nkaigora Mutagara secondary school na ene ngaya Nyantrago ane Mutagara health center na ene ngaya Nyantrago Mutagara health center na Nyantrago health center chinyagitari ekinye kya serikali eye miseni inkanyebeka Nyamiranga kurukwa inyagitari ya Nyamiranga eye miseni no bono Krista Maria ni gocha eyere bosongo
ebwate chieka 12 ke mwenyore ya Kristamarian yesi babete bosongo bakomboete iri bono ke inyagitari nyamirange iri branch ya Kristamarian igo chipure chegine ya kwate ibere kinene amuna chinse muje chichiro inkaigora ria kimae market egie basingete paka bono no ere sebe krese Kenya Gazette bagendo orimo esinya Mosobet Park Street naronka chigora ebintu ebyo ese bintu biri binene na mina beta ngikokora chinsa chikambwata nkanywana na rusi wobo kansara omugaka kegoro iranire bono asingenjo ni maetenga abana mbale baiburu josi abana mbale bakolete form mwako eta bakabwate ibande mbara manyanga chiwode chinga kichiabagire ndaitora kuonere ime ya busamaro ngaki chiwode chiabagire busamaro bono yekiagera ni maetenga busamara ye nigebwate chiwode chiri chiakare chinyinge chiabete chikolebe kwa seribo elimo lindiko chakoba wodi ngaki anse mukwale kugamba ngaki alenge kurwara limbaka arali naende ngaki chiwode chiabagire bia mana saru muraria chiwoti yeso samarengi mapaete ni twarenge chirokese nibere kerero kese ni yare kwando mukansara eya ito yarwete enchuo yarenge bosamaru bwa masaba yabwenda kuruko samaru bwa masaba lakini kala kumotagara wote inari kwamba kuri kenyorogi enchoro paka nyachokochoko nona ari kwamba naika no mu kansoro ndo bwata kujagira nyachokochoko paka nyangi na mate uyore ko kansora Kennedy Ondicho Nikula yoto alinga bakansora wabere paite nyanga kiyo lakini akatu arwe tororo njajite kabutura ni wakatora bakansora batatu mu kansora omaka bazari mate kwende bigege what iya renge ya butoto kuri bosamuru bwa chachi ingoneka onaruo pata inaende gache kalingwa ekababo ikera no busamarengi ma bono mheshimiwa wate banga ingana nere wasingiringa okamorusia akakorusia yes. Etali ingana koba asisiasa siasa abantu abange ekero kwa rusiwe ekero gotema koirana abantu batainga inkwara agambete inkikia ekekia gerete mbaka kikuguru naenda acha korusia pia mono sana omurari otaite kumanya muna oyo kegoro tali omonto orengira isi oyo omonto orengo muchumba gwe constituency ya West Mugirango in Kenya omonto abere muchumba ndire no bukansora igaro yo mubuyeka umwesimi kwa pension kegoro gero ntaito gote binyumba yo musama binyumba yegento bugambi sana na ari bugambi mboye bore boke muntu tagote no bugambi mbore boke na bokuru obo gavana ocho bwa MCA ekyano bugambi bore no bugambi bore bono kigoro muna rweto bo chumbe agacho bo kansara igachite karo umonda kigora arengo umonda agacho bo kansara la muna jito bo kansara bwa yenka murusia karo umonda ekamanya kobe party embe asende na CTF yachitere ntangani CTF yachitere ntangani umuchumbe obuocha nyakurara tigane nyasamu weka sagia agasiwe sago tika kigoro ekero umuntu muna tutwana de kotara nembe gwache yoroche tubetwegete nyasiaria kobere isikukuru mpaka morogo butabwa tikendo gokora omaye toko gota morogo okota ni murioka abagisangi bagotama umuchumba obuocha kabika kigoro echemani ya CTF na ria rengengeni wono ntu amaite CTF tukenda CTF na bembo bunya committee bwa wiskuru wabwe secondary ende yonse kumbe na yegetinya gechibese kya koreteki kerenge wono kwa kia renge ntanga nigakurwo selesei totebe ne school ya Mutakara secondary school yare kwa ya irwo sine milioni yemo nkegoro kwire milioni ya school bono bari mu baria na management ya school injare kumaina bese ine ke serikali yabari guchora mne kya kigoro obatebe kina baire milioni yemo bokansa gisembaka gocha nera kara abaye milioni ya mnenusu ige project ya kodireki yagendere uri Mutakara osuke yende ogende ikatoka bona abantu neki pasa iki gacha kya bana be school chonsi nke goroboti check chinganiga nje gisemba ne chinko bicho kangareteki chinko bicho kantegerete ekyana maito bokansara be sentwari kuyenga keria twari kuri eri gutatu pakeri gusaba na gitwari yete takayo moiso meti nyeta tukainukira siningere musaba nani nkyari ko kumusara kya lagwensi ndero musara okatende kieke ochire bono abantu ba 10 gisemba ka ko uchibese ochigotengera kubu lakini omaye no muntu omaye tisirie omwesimi wa kigoro naki asinatika gisemba na kong asina swane getinya igo ikagera nkarusi wese ngeje chibese ne chibese kya ndusetio
kigora kairana bono ekero kwabete gukurusigwa uyu mwaka kwabete gukurusigwa soburai tot 2007 2007 yes ngwashito gatiga siasa bose bose bado ngwanda to kwamereria ebirogo ebi nta turakwanira ensemo yo kwamerera utaraswase bono igore ngwatigete kwamereria siasa bose taka bono igatingotiga taka bono igatingotiga insagotiga rende ngaingo chintagenda gupasa nta tuma chintunda irenga mwaka kinaende kwa boli chikura ande ngaki eribono naswa 2007 ndusia inkaboria nario ngachikoboria eraundi nario bo MCA bwagete inkanyona ndi kiandemire umwesi mi womboria akaira muno mu MCA mutangani kurugusamaro tinachi kwagenda umbori ko nyarenga keke uragoso obeire nominated yae wona muna ringe nomini obonge bwebese njarengo omugu ko gisembo ntabwati bese e system ya chenchiri kurigo ko yeguchikura bosa otari kuruwese na inche negente naki inche nekisera kia nenkonia na magenderane aso yesa abantu egere bangirani yote bogosera nkwarenga amatuka yo akale inche ya tindwe tsi bogosera ukundi liko chage twenjero bogosera ukunkwarenga lakini inche najete kurunkwarenga omaene lakini kwarengeke umutoka yo silingi 5 silingi 5 kisilingi 10 leta kiri 20 pop omuntu ayisingi mi atene singe 20 chingima abantu kwa nabo yarenge base nyinge jarengo siringi asante sana bono ogosera uko nkwarengo lakini nkwarenge konnemna bono kuri bono iga bono abantu abango yoro mworo yari kwaja kibese magenda utari gukimechango magenda gose kimaenda utari gukora akwaja kibese oganyari tukori ryuchikwa kumambia osoka ni kibese bono gintu kya tuinogetie teri gose magoso twakorete bantu teri gose gaso twakorete bantu kibese na gikia tuinogiru geti bono kuri montagacha oikwanga kibesa mayi gwakira chikura na kibono etabauti na rei mwancho muligerwe TV Andizi TV wendete utubwatia sondete gusanga uyu kabero mu kansura we wodi ya Mutagara asabire gatoerera esabali ngake iboretwe emerimo ngake akorete ngake asomete nawe gobona igatogendrete as gusanganere igoro iyuburayi buaye ngake abeta kurusiko burai asagotebanga ere nesero bando denga etingi watati piston saba nere agereta akaba kurusiko burai tutamenyenga omwanchu muri kurubusa maro tutebyango na bosanga nento birengere byao emaro babe bono to kumanyanga ensemo yao ayorojenga ngikia ruseti umukansura gisemba ase oburai ensemo nazara so ase siasa cia bono ngwatete binga ngwachito gasoma ngigia gusugumete uchigosomere degree oburai igo nanyote na ekota someti bibigori bibike ebibono muki na bono ekero bari konyore platform iyo bari gochaka bachaka banchakira kurwari kinyamuro gyoka bakurira gukia bono kagumya abana bacha gonjake gende kabire gatia mbara nanji tigantiga nanji mboro kimna nanji najide klasi mega para gende kieke ngasoma tu paka ichi koria cheteri una kobo mu MCA das motu wale tigiri ngake sabu ngate gende kero klasi menko genda nyuje tigiri ngaide klasi me ngasoma bia ngacha ne tigiri yani bono munande ikaka sindisa gutuka ande ikamuisa kumagamaga munyero rande ika isa kumagamaga yemuna mbarigire tingenje kayo moka na kasinero rita gitu mundo someta magana business management lenta kisembanje bono ensemo ende kagera ndocho ebirongo to myo kibire ngaye igasomerete degree yao the East African University yes bono ntete to gendete gochi gutabokia urakwanira ensemo whatever 2013 kwa boleti yes andi mwaka kina ndo boleti 2017 ndimboleti 2022 na boria yes na inde bono iga no gwate kerengere na ndike chukobori yeah bono iga ntaito gote na insa konyora bono obogambio bwetu bwa Nyamira county borende teke kwa chike besane sende yonko borie dipaka na tokera na rawe sana na renga no ante iboti Nyamira na ikira gere mborie onye tinko bo nindigyo mugava nanda sabonse ose turabwate sipaka turino ikaranzire achenje efesi ya Nyamira ninkorocenga asa matuka mange kwa chake kuriyo busani noyo mu MP webunge ya Nakuru Town West Samuel Arama nche yako wakiri na Arama etaya uriyo ikarusie ugesunte kere Nyamira tikare ronda gote ibya ikagaki aye nore mete kabisa gote na Nyamira kuru Nyamira bwate kisarakasi abakaka baro bagotire bobe gese twachagita magaka magoto
omo gavana orengo romo ga komo gotumare mtenya samwe kasagia uyo komubwati omo gotupi ama ino rosete ekero kori yo mwesimi wa nyaribo bwangire go covid no nye benchmarking tima itinere nkura irado no embara ibande isiko bajogora benchmarking nyamire kende tega endo gero nkore ntaramo mu mururi aramo na akuru oma ito no musawo mokesana onero musaina rorire obwate vision uranyara gokonya seitoga igotu amurigirie obere na akuru obo chumbe kitu ndaisatu ari na akuru abaikoyo mbara abasigisi mbara ororo chikabira mbari chikoretheki okodire mirememia buna bono narigeretie amangana iki paseri atiri nebuye kakubanga na akuru ingima gate no omwana okana form 1 kumwaka ne visi ngima na so binyo mokorera egento kiri kyango geti egento kindi gya kabire mwesimi warama obere gakubeka okoboko sana goja chika ese county ya Nyamirama umuntu kanyoro umuchando kwanyo iswana ndio mwagakire nyumba osomire umwana umutaka bono ori nabwate experience yekenene arache kogera Nyamira chikombiti na Kisii county mbia mono mogaka bono asinge nchondo chebiro bya tonyorire na ende nebwenete ndoche ingane yarama nugane tichi mutare kwenye menta kinga kyake nungane tichi ngakichinene lakini asinge nche producer ane ndoche no ale akominyo kebirunde binene kurende ntate bono urwo bosemi bwo mwari ko chiase abarayi bono igabaregeti ime ya Nyamira nabo igo abarayi bense ya Kenya mbose nabo igo no muligeri bwe TV and TV inkyora motebi ase enusu etaika bose angechitaika 45 anchisa ko ligeri te kamera mbia mana sana umuraria egento na nyaro kwana barayi baito bachorurwe bari Nyamira yaito na Gusii yaito na Kenya ngima tiga kuiba kaba mantu mogo chori mubwata mabira wakore abante gasi twari umufano wo mwesemi gwaramu na akuru oyitoko sabatwensi naki abagaka abangina abasaye libagene rieno karane ndo mwesimi gwarama kuru na akuru akonya Nyamire atubekera mache bisima bisekeswe atubekenya nyagitaria mariogo unabona Nyamira yaito nsakuru arabona ego soru arabona wanta kwere Nyamira chenoro lego sigisi oguchuko kwera njira gari kore Nyamira okwete gitanda maria igo muntu gutaka okonya ukomya Kisii gari lebo sigisi bo ko ikoro buronge gari osimbarati okonye ko egwiri okokoreki obebia igo Nyamira turasa kon igo naro sabora iba itumwensi bari mukorigie kiro kyo bogabana obo senator obo women rep obo chumbe obo MCA na bari morengate ujikoba takorengeri ujikoiba lengeri ujokara bantegas egera to compete ne county chinde na intu na dio katuranyare go sikuishika ka to wete ngenje kabeka bana ki oyinyamira kurwa na Nyamire yenje ndojina tima iti mwanya konyoro mwesimi gwarama momorigereri buri nakororokana ono muntu mujabakasi aisa go Nyamira nyokoro moibyo gotamakuru wabisi igona utabona ki bari mwense monengo to jokore gasi na rama 2027 abaibi munya gusuka kuru wabisi ekyana amurigere iri omongwana oria no muntu gwegasi na ande mogote na ari umutindi irori Nyamira ndete to muntu mororo bori eta to muntu mutindi ora tokorie riso iga ekyanyona time egasi ekoru igagotebanga ekianyona time lakini manyanga muligirwe TV and Ndizi TV ayutali mangana ajob mangi ayutali mangana Ndizi TV ayuna mangana nebirengererio byo kabero mu kansura wewodia mutagara ase Elieta Kennedy Gisemba oyoro mu na siasa omonene mbia mono muligirwe TV and Ndizi TV asenge nchokwa biro tubwati kuchakera omuchakano we maragoba ya lero wikira bono ase bono ngotebanga kiri kende gyonsi kibwatu muchakano manyanga nkibwate omoelio iko twabere tukubwaterana na Victor Sultan Obangi as a production yenganeye na boigo nkobere nimbya mona asingi story tukubwaterana yanda gosangana into wetera as mtandao of Facebook Ndizi TV News Digital mtandao X Ndizi TV News wetera asina mbere screen yao sangana into birenga rito rinde tobe toko manyiraninga nga kimoro berioba na ende yendo na bengusaba nkelinga na batakeire oboligereria obuya bwe margobe ya lero bakinga kiende iletera nenkoro kwa Job Maangi.